Amahlubi edibene esuka kwindawo ezahlukahlukeneyo elizweni. Bekwenza oku bebonakalisa imbeko kwiikumkani zabo kuquka ukumkani uLangalibalele ukuqala. Xa ngoku sidibene siyakwazi into okubana sijonga apho konakele khona zonke izinto sithetha ngekwentetho zethu sikhangele ke ngoku into okubana sawulungisa phi apho konakele khona njengoko sisazibana nansi ingxaki esikuyo apha yokugululeka kwezimo apha eMzantsi Afrika nento ejongene ngahamba apha eEastern Cape ukuphatheka kakubi komama nabantwana. Sele bembalwa nabo bathetha ulwimi lwesihlubi nanjengoko uninzi sele luthetha ulwimi ezifana nesiZulu nesiXhosa. Kodwa ngoku lethu senzayo senza ukuthi nebango lethu sixa selifaka kurhulumente livakale ukuba siyabe ngelo xesha sithetha ngazwilinye. Njengoko nawo esisizwe esasinabo kunabo ubukumkani mawakwazi ukudibana kule ndawo akhumbuze eqala uba imvelaphi Amahlubi ahleli ndawo lapha eSouth Africa. Zeziphi inqila zawo neziduko ukutya akutyayo isinxibo asinxibayo ukwenzela uba nawo apho hamba khona akwazi uqapheleka uba ngamahlubi ke la nentetho yethu yesihlubi eginye zezinye izizwe. Isizwe samahlubi sithi sinomhlaba owaphela uthathwa zezinye izizwe nangurhulumente wengcinezelo, kodwa baza kuqhubekeka belwela ubukumkani babo. NdinguLwandile Mbulali, eQumbu.